Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн пайташӗсен черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Хальхинче шур сухалсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ял хуҫалӑхра туса илекен юр-вара тирпейлессипе, апат-ҫимӗҫ хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кунашкал йышпа тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ пирӗн республикӑра 2015-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Тӗллевӗ – республикӑн экономика, общество тата культура пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшне ӳстересси, ҫавӑн пекех ӑрусен ҫыхӑнӑвне тивӗҫтересси. Кварталтан кая мар пӗрре пуҫтарӑнатпӑр. Хӑҫан кирлӗ, хӑҫан ыйту сиксе тухать, хӑҫан кирлӗ ҫак ыйту пирӗн тӗлпулусем, ҫавӑн чухне пуҫтарӑнса калаҫатпӑр. Нумай тӗлпулусене, нумай ларусене пӗр ирттеретпӗр вырӑна тухса. Анчахрах иртнӗ ларӑва ирттернӗччӗ эпир пирӗн республика больницинче ирттернӗччӗ. Республикӑри ҫыннисене, республика ҫыннисене сывлӑх илме пулӑшас енӗпе тӑракан мерӑсем ҫинче пӑхса тухнӑччӗ. Паян вара ваттисен канашӗн пайташӗсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӑкӑр-батон пӗҫерессинче юлашки вӑхӑтра самай улшӑнусем пулса иртнӗ. Оборудовани те, технологи те ҫӗнелнӗ. Апла пулсан заводра тӑрӑшакансен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Паянхи ыйту вӑл Россия Федерацийӗн президенчӗ хӑйӗн депутатсем панӑ патне янӑ посланинче, пирӗн хамӑрӑн республика пуҫлӑхӗ янӑ посланинче те именно халӑх ыйтӑвӗсене пӑхса тухса халӑх ыйтӑвне татса парасси ҫинчен. Унсӑр пуҫне пирӗн пата Тутар Республикинчи ваттисен канашӗ тухнӑ ҫырупа ӗҫе хӑш-пӗр ыйтусене туслӑха ҫирӗплетес енӗпе тӑракан ыйтусене пӗрле пӑхса тухма сӗннӗ. Ҫак ыйтӑва пӑхса тухса эпир паян тивӗҫлӗ йышӑну тӑватпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.